Bunga telang biasanya dijadikan hiasan taman rumah. Tapi ternyata di Bali, bunga ini menjadi minuman yang menyegarkan sekaligus baik bagi kesehatan. Dengan kreativitas dan inovasi salah satu warga desa Penglipuran di Bangli, Bali, bunga diubah menjadi minuman unik, punya khasiat yang baik untuk kesehatan. Cara membuatnya tidak sulit. Bunga dicampur gula batu, daun pandan, dan air putih. Dipanaskan hingga mendidih dan warna air berubah menjadi keunguan, air rebusan pun didinginkan untuk siap dinikmati. Khasiatnya untuk pembersih darah, obat batuk, untuk bunganya juga bisa untuk pakai tetes mata. Minuman dari bunga telang selain menghilangkan dahaga, dipercaya bisa membantu membersihkan darah kotor, menurunkan tekanan darah, dan penyakit lainnya. Kalau Anda tertarik untuk mencoba, minuman bunga telang ini bisa Anda dapatkan dengan harga hanya Rp6.000 saja per botol. Iwayan Hobiana, Kompas TV, Bali.